vaiaso lenei, ia ua ma salivali mai ma le Susuga ia Briscoe, ia o le tulaga o sports entry. Ae le i oo atu la i le vaega lea, e i ai le vaega taua e fia faailoa i le mamalu o le tatou atunuu, o faamaumauga o faalavelave tutupu i totonu o le tatou atunuu, ia ua mafai ona ripotia atu i le Faalapotopotoga o Taui, o i ina, ia lea e faailoa mai ai po o fea o taoto ai le saogalemu i totonu o le tatou atunuu, aemaise i faalavelave tau taavale, faalavelave i luga o i totonu o falefaigaluega, luga o auala, tua i le aiga, ia taaloga ma so o se mea lava e mafai ona oo atu i ai le faalauiloa o le uunaia o le saogalemu a le Faalapotopotoga. So, e i lenei taeao, ia, e i ai nei faamaumauga ia ua ma omai ma maua, ia, e mafai ona tuuina atu i le tatou atunuu. Ae e i ai nai, nai vaega ma te fia oo atu ai le ma faatalofa i le taeao lenei, a, aua e, ia, e aoga foi e fesoasoani foi lele o le a se avega o mamafa ae faalogo mai o lea e faafeiloai atu, a, ia, o le isi tagata e lifi ai i luga lona agaga foi lele i lenei taeao, a, e ma te fia faatalofa atu i si o matou falefaigaluega. O le taimi lenei ma te o ese, ia, o la ua i ai nisi, ia o nisi foi o lo o agai atu pea. E vaega eseese o le ACC o lo o mafai ona faatinoina le galuega faatino a le Faalapotopotoga e pei o le vaega suesue, le vaega suesue o taui ma ma totogi talafeagai foi lea e totogi atu i tagata e aafia, e pei ona i ai le susuga ia Tiulama, ia ma lana vaega lena laumataataata. Ia, malo le usu i lenei taeao. O le vaega a le admin, ia po o le administration, ia le afioga ia Fauono aemaise foi o le vaega tele ia o matafaioi o lo o faatino e si vaega lea. E le gata o lo o i ai foi le vaega o le sikulati, ia aemaise o leoleo po, ia na ua manava alii Briscoe, manava le aualii ia sa fai malologa, oi, lea sa faigaluega anapo, ia malo, malo le galulue punouai. Ia, o isi vaega la ua avetaavale, malo, malo le onosai. E tagata la lena, le avetaavale la le alii gagaosa, ia, sa, ia, le alofa tele atu le tatou polokalame i lenei taeao. Faafeiloai atu foi i le vaega i Susuga ia Toni, Susuga ia Toni ia ma le tamaitai tautia na o Sina, ia, ia lelei. Faafeiloai atu ia Savae, vaega le toe faalelei, toe faalelei, ia aemaise o lana vaega lenei taeao, ia malo le alausu, ia vaega le saogalemu, ia aemaise foi o vaega le accounts, toeitiiti lava galo le accounts o le malo, malo le osiosi, malo le, ia aemaise foi la si o ma uso ia Tupuivao, ia ma vaega le IT. Mo le silafia alii Kaisau, o le vaega la lea le IT lea, ua faapipii uma lava camera o le, se taimi ona oo atu lea faatalofa i le maketi, a o i le maketi, cameras uma i le maketi. Leai se tagata e toe sao ai foi lea se solitulafono po o le a lava se ituaiga vaega e toe fai. E oo foi la i tai i le ofisa, ia muliai ona ma faafeiloai atu lea ia Tita Rama ma le vaega le maketi. Kama ngai pe kologo i kokogo poloka. A e vaai se tagata fai vest nga o nga ia o le aualii la nga le feoai i totonu o poloka tagata. Ia o faafeiloai atu lenei vaega o le taeao ia i le feagai foi ma galuega fai. Malo le onosai. Ia, e le gata i lea, ae ma te fia faatalofa atu ai i paaga a le ACC e pei o le Matagaluega o Leoleo. Ia, faamalo le galulue punouai, e le faigofie la outou pitolaau. Ia, aemaise foi o le FESA, o le vaega a le falemai, vaega a le LTA, MWTI, le Ofisa o Aoga, ma paaga uma lava o lo o galulue i lalo o le uunaia o le saogalemu, aemaise ia o si o matou tuafafine na e matou te faigaluega faatasi o le MCO. Malo MCO le galulue punouai ia i lenei vaega o le tausaga. Ia, lea ua uma atu le ma faatalofa. Briscoe, e i ai se isi vaega te ua misi te au te fia faatalofa i ai? Ia, vaega o se Ote. Oi, manaia la lou faatalofa sao lava le vaega Ote, leaga lea ua galo ia te au ae faatalofa. O le vaega la lea le susuga ia Tuiloma, ia e faaigoaina o le Matagaluega o Leoleo, latou ia o lo o suesueina ia tulaga o faatinoga foi o galuega, ia faafeiloai atu i lenei vaega o le taeao, ia aemaise o le matou tali telefoni i lau fofoga fiafia Nale, ia se faafeiloai atu i lenei vaega o le taeao. Malo le onosai. Ia, o se tilotilo la le Faalapotopotoga e pei ona i ai ia faamaumauga. Faamaumauga nei Kasara, o faamaumauga o Fepuari faatusa ia Ianuari. O faalavelave uma sa ripotia mai totonu o le Ofisa o le Faalapotopotoga Taui. Ia, faamauina la e 13 faalavelave ia na ripotia mai. E ese mai ai i le toavalu o i latou o tagata faigaluega na maliliu mai faamai faalenatura. Ia, ae mai le, mai le 13, mai le, le numera lea, e 22 atoa le aofai, ia, o talosaga sa tuuina mai i totonu o le faalapotopotoga, ia, i tulaga lava o le manaomia o taui, ina ia mafai ona faatino le totogi atu o ni taui talafeagai ina ia latou aafia. Ia, i lana vaevaega la lena e faapea, e fa faalavelave tau taavale, ia na ripotia mai totonu o le matou ofisa, tolu ia i latou o e na manunua, ia ma le toalua na maliliu mai ai. Ia, o faalavelave la ia e lua ia na maliliu, e tasi i Salafai, tasi i inei i Upolu. Ia, i le tilotilo i faalavelave tau galuega, e toalima tagata faigaluega na ripotia mai na aafia i faalavelave i le masina o Fepuari. Ia, sau i faalavelave i tua atu o itula faigaluega lea na tatou talanoa i le vaiaso lea na tea. Ia, e toalua i laua na aafia i faalavelave i tua atu. Tua atu la lea i ai le aiga, o taaloga, o malologa, o tafaoga, o i ina, ia, lea e aafia mai ai le toalua. Ia, ma isi faalavelave foi e pei o le taele i le sami, tulou, ae alu e fagota maliu, malemo. Ia, aemaise foi o faigafaiva ma tulaga faapena. Ia, ona faatusatusa lea i le masina o Ianuari, o le vaavaai foi lele i faalavelave ua ripotia mai, ua ova ma le 80% ua siitia ai ia le numera o faalavelave ua ripotia mai totonu o Ianu o February, faatusa ia Ianuari. Lona uiga, o i ina e tau mai ai, e le o tulaga saogalemu lo tatou atunuu i tulaga o faalavelave tutupu, faalavelave ripotia mai. Ia, ona fautuaga vave lava ia, ia, se i tautuana le saogalemu. Aua e aoga tele faamaumauga nei. O le mafuaaga tele lava o le tutupu o faalavelave nei, faatamala, faatamala. Faalavelave tau taavale, faatamala. E te iloa lava e lavea ma e oti i le saosaoa, e saosaoa lava. E te iloa e te aafia i le avetaavale ona, e te ave, e ona lava ma alu ma ave le taavale. Lona uiga, o le aafiaga foi lele o le faaaogaina o le mafaufau, tulou, ia e ala ai ona tutupu faalavelave. Ia, o i ina lea e maua mai ai le mau lea, faatamala lava. E oo i faalavelave tau galuega, faatamala, faatamala lava. Tua i le aiga, o le faatamala lava. So, ia, lea ua faafofoga mai le tatou atunuu i faamaumauga nei, o le tulaga lena o lo o i ai le saogalemu. Ia, ae seivagana ai sau faafesili i le vaega lea, ae tatou te le i see i le auga tonu o le tatou faamoemoe i lenei taeao. Ia, faamalo atu a Lemalu, masalo le tulaga tonu lea o lea ua oo i ai lau saunoaga, talitonu foi o lo o manino i le faafofoga mai a le tatou atunuu le afoga tonu o nei faalavelave o le faatamala lava. Ia, aua o le isi e tiga ai loa le tulaga pei ona i ai, o lea lava e logologo pei o le tulaga pei ona i ai, afai o tagofia le ave malosi e le tatau ona toe aapa i le fuaiupu i le taavale. Ia, lea foi ua manino le tulaga pei ona i ai lau faasoa, e lelei ona lafo atu i lau pitolaau ia se i faailo nisi o tulaga o le a oo i ai le tatou faamoemoe, aemaise o le tatou polokalame i le faafofoga mai a le tatou atunuu. Lelei, faafetai. Ia, faamaumauga na mo le silafia e le tatou atunuu. Ia, lena foi masina, ia, lena foi vaiaso, ia, o le a taumafai foi e toe aumai nisi faamaumauga o faalavelave e ripotia mai le tatou ofisa, ia, ma mafai ona tuuina atu ai. Manatua, o le mea muamua lava lea ia manatua, o tagata faigaluega lava ia, 24 itula lona coverage foi lele, o lona uiga pe lavea i totonu o le falefaigaluega, o tua i le aiga, po o fea lava, pe fai popo, fagota, e i ai le avanoa e mafai ona agavaa i le tatou Faalapotopotoga o Taui. Ia, tagata le faigaluega, o tamaiti aoga, ia pau lava faalavelave e mafai ona agavaa i latou faalavelave tau taavale i luga o le auala, ia faalavelave tau vaa i luga o le sami, ia e feoai ai i totonu o le tatou atunuu. Ia, o tulaga na mo le silafia, ina ia mafai ona, a i ai se faafesili, komeni mai lalo o le tatou polokalame ona taumafai lea e tali atu. Ae, o le a tuuina atu le avanoa i le Susuga ia Briscoe, ona o le, o le scheme fou lea po o faiga fou lea tau taui o manuaga tau taaloga, ia e mafai ai ona agavaa ia, ia i latou foi o lo o feagai ma taaloga ma tulaga faapena, Ae o le a tuuina atu i le Susuga ia Briscoe, ia na te faailo le tulaga o le scheme lea, o ai e agavaa i ai, e faafefea ona fai, ia a i ai nisi vaega e fesoasoani atu ai, ia o le a faapena le tatou talanoaga i lenei vaega o le taeao. Faafetai. Ia, malo Lemalu, ia pei ona folasia le susuga foi ia Lemalu ia tatou stats nei taeao. Ia, o le taimi nei, o le o le Tulafono nei Kaisara e fou i totonu o le matou faalapotopotoga. O le o le polokalame lea sa faapea ona galulue ai le Matagaluega o Aoga, Aganuu ma Faafiafiaga, vaega o le MESC. A o le 2023 sa faapea ona pasia ai loa le Tulafono e faasee mai i le vaega o le ACC ia matou nei. Ia lea la ua matou galulue i lenei tausaga, ia o le o le o le o le o le o le polokalame la lenei e faaigoaina la o le Sport Entry Scheme. Lea la ua matou galulue nei i le vaega o le safety ia ma le alii pule ia Tuatagaloa Fagalima. O vaega la e agavaa i ai ia e faapitoa se polokalame nei i fanau aoga. Tusa la e le faapito tasi la i se aoga a le Malo ua kava atoa ai ia mission schools, private schools, e le gata i totonu o aoga, ae faapea ia tatou sport clubs, sport bodies ia sa fai foi suesuega, e 28 ia kalapu taaalo lea i totonu o Samoa sa faapea ona agai atu i le vaega o le SASNOC, ia na tuu mai ai foi latou faamaumauga, ia e 28. O le o le faiga la o le resitala o le polokalame lenei Kaisara, e i ai le matou form e faatumu, o le resitala e resitala e free le resitala, ae tasi le $1 i le tamaitiiti aoga e lavea uma ai lava tamaiti aoga, e tusa e $1 i le tamaitiiti aoga i le tausaga atoa. O le o faamatalaga la pe o aiaiga po o faamanuiaga mo tamaitiiti, o mea la ia e tau o medical expenses e mafai ona toe faaolaina atu e le faalapotopotoga nei. E oo foi la pe a faapea ua manua, tulou lenei taeao, manua le tamaitiiti, tele le aafiaga, e le, e le maua i inei i Samoa le treatment, ia po o le taotoga o le tamaitiiti, e mafai ona tuu mai le talosaga i lalo o le ACC ona faatupe atoa lea e le ACC o le, o le, o le manua lea ua le mafai ona available i inei i Samoa. E le gata la faapea, e le faapea totonu o aoga, e le na o taaloga i totonu o le aoga, a o le taimi foi e alu ai le tamaitiiti i le aiga, e alu atu lavea foi nai faafu masani foi lea a tatou ia e fai i tua, pe taaalo foi ma sona kei, tusa e agavaa foi i lalo o le polokalame lenei. E oo foi la i tagata ia matutua e taaalo i au lakapi, au voli ae le faigaluega, ia e agavaa foi la i lalo o le polokalame lenei. Ae malu te i ua i ai se mea e misi ae le faamatalaga o le tatou polokalame lenei. Ia, o le polokalame la lenei, na amata i le tausaga lenei, lea la ua uma ona matou kavaina mai le ona te i ua faalogologo mai foi le mamalu o le atunuu ia po o le motu tele i Salafai, tusa o lea e lavea uma ai lava ia Samoa atoa, lavea ai foi ma Salafai. Ia lea la ua matou agai foi i o i Savaii ia ma asiasi uma aoga uma ia faapea foi i kalapu taaalo. Ia o le taimi la lenei, ia po o le vaiaso ona tua, ia o le a toe alu ai le follow up i aoga pe a mai ia ia faatalatalanoaga i le taimi ua sola, ia po o le a foi se latou silasila po o le a foi se latou matau i le i le polokalame lenei. Ae pei o le tau faapupula atu lena Kaisara i le tatou polokalame fou lea ua matou galulue ai i lenei taimi.